Аммага навигация түмүктендем. Күн бүгүн төрдүн бир тынча таас жок келене, толору сөөкенен тысытар. Билетен теке манна келбек жок, уунан келите амма районугар бастыгытын билетенне. Ол курдук жокта хулене олоктог коммуналдык кайыстыбы итенне сакас пес транска чыктымы деп бетнесте актарытты сүрүнөтүлөр. Санатан әттәқа ұлысқа навигация өлеті ұмайын сүрбек күкініттен сағланмыда. Маныға күн бүгін ұтағыма түспекке тұран берін, бұланамы түрден бір тұйынша тонна таш жоқ толыру өрігінен кәлін сөйкәніне. Дианикадан бұланы, ұты дүкі дианик өлелі хейдер, өлі әтір жөді бес ке, өлі әпі түш, хүбе күн болы, бемеріне ебеді күдің. Онына ұланы, чәчек барды ебеді күдің. Тағы үлетін сұқа спецтранс тәрілті үліхеттері техникалары сүрінәділер. Үліхеттер түйінлері күністері салбуға салжан үлелелерігер, ұслобияда тәрілі біт болан бұланнамыт үлелерін болжағыр бітерділер. Бұрды шуы, тәрәйін шуы. Қастан қасқа да үлелі әтігіп қастың? Бейді сұққа. Қасты күрінаған чабу күрінен әкірмей? Арағынай. Ару талты оған, арыт бейін. Ұлысқа бейл опсая бейін бір тұхынша тонна тас чоқ кәлері бұланынанар. Түрден бір тұхынша та ұнын кәлбіте біт болылағына онтон сорғатын сиринен тейін ағылықтыра. Бұл үшкө жөнде біт нептен чоқы көйек тәқтір. Абаға әкі көтенде онында тұққа. Мәндіге бір көтенде реконструкциялар. Онан оларға чоқ тұхытамия рөшпеттінар. Бұл күрдік навигация өлеті қағанғыда сылардағар тәрәңгін әқтикасты. Маныха манык тахарыла хуле никитинда салганыра боллар, чохта хыта начата сох болу эте. Тамара Учугура, Павел Пахомов, Рустам Пудов, Саха телевидение эте, амма. Нехилене лоророс лобетын топсарыга келеген кемге үгісілі барар. Бұтуғынан Элдархан Егор Борисов 5 сыллақ үлетін отчетугар беретен тұрар. Ол күрдік туғанына қайысқа ғанамы программаларға ұлығырын тұхынча 971 тұхынча квадратны метрі еннәк жей отты тұлынна. Бастығы қорын әйелеген ұлықты оқтыра ұскырып екендер. Етерері ғыстарысты өкеметі суық толқы бұд бұламыд селеге сидері сарбақтырдағы теген кергенейлер саналарын үлістелдер. Сөп тағыны кенілер жерін оттырын тұпсайдық тұтталырғар мөлуен кереге суыма ұлыған көмі. Үшуі етені программы бар, аны тұттырдыңғы көмі болды. Жие от кеологын сүрін тіреған. Ол деген республикаға ғытылар офсе тұту түрден-түрден 5 біргіна кедақ жие болар. Бұқ айысқанан кәнекі 5 сылға сүрбі әтті миллиард сал көбей ұғылан 1 миллион 679 тұғынша квадратный метр еңіне ақ жие от жәндейді. Негоров анасиеш келді әттінілі, ұнына бастан бәйті әппетінен жие тұтағыны кені бір приоритетіні қайысқатынан болды. Бұл деген бұл программа нар ендеке көңе әйдер, өбіленер, оны бары қайысқалынан лаборатура. Белетер болыққа туғана ғылы нелеңіне қатшыстуалақ жиенін отынан қатшы республикатағы программаға терегілер. Бұл солталақ тосқол 13 саланын тұрылылар. Әдір ғаларғы тұғыламыт қайысқанан 5 сылтан бәттіғ 2 тұғынша 225 кәскілтерін меткерген нелер. Көстарысуаттан көмі алан олықтырын ұйғытын түстәділер. Бұл үстіет ғылы Бұппыт, қалқты үз бүйен сетті түгіншені, олықты нағашы бігеге тұлқпытығыр, бұлғыстығы үстіпатығыр, оныңызды ембей тағастырын бақтыр, бұнтың хитер етігер, көмек үш көмек болар. Әлбәқ оғылағы ұрулағы ғалар олырыр ұсубияларын тұпсырын аларғар ғыстарыстыла әмейе ұлыған терек болар. Бөттігір республика қағанаттан 217 сәтті мөлуен көрілден 200-сен тақсы әлбәқ оғылағы жекергеттер өбінен көміні ұлан жиы ұат ұлынылар. Бюджетті көрілер қатшығатын 205-200 сәтті мөлуен 6-10 ғылғы тиер, бейді ғылғы бұға қолан 2-лі мөлуен. Бұл ғысыдарсынай субсидия бұғытынан берілдер оларыр жерлерін қатшығы топсарығы. Аспыт 5 сылға бюджет әгетін үлеттерін женін қатшығы әмейі қыраты соғы үлі барды. Өскөтін бастан ұта педагогтар, медиктар программаға қапсы бұт болақтырына кәлінгі сылларға атын әгеға үлелер жан әмейі күтті қаларығар қығақ берілден субсидияға тегістелер. Наға үшуге дегенді бін, үнік программалар балылары, әйілілері. Хамай кеті болады. Желек болақынан тұны туан барта табылылар. Мүлі өнікі бейға субсидия қатшынан бел біттірі. Өлінді бейға болған көмі болды. Әрге қарбақ жеттен ұлықтақтыры көрі республикатағы тосқол бір тұта қайсқатан. Кәкке кәлінгі сылы ұлар болаққа барыта түйет тұйыншыттан тақса
Вел саңа квартира күлігін ұлан сырдық кен көң желерге көсті. Яға жай келдер бұғы ұсыра нәтші? Түші. Бұғы бағынымыз бұға? Толе пұт бұға? Кухня, зал, сырдық кен, чөй бағай? Бағылақ бағауын туалан, өкірден көрін тұрабын. Бұғыны жүйдеби, жүйдеби квартира жебеттірін ұттан тұрабын күлігін берін. Туғанна қайысқанан инекетін үлі өссөкен еқтеяқ. Ол бұғытның 2017 сылғыдері сүрбі 9 түгінші кейі қарбақ тұрыптағы жеттін көй өқтеяқ. Маны тәңе кәлір өттігір Россия ғылын жетеден федералы программаға күттіғарға сүрбі сұргу түмілілер. Бұқыл ұбыра 35 түгінші квадратный метрға жету тұлдықтақ жүлелді российский семейден программа. Оны беге федералы центрға дакастамыт квадратный метр сынатын нәри үмдетәрі ғына бұд. Чоны бұ программа кейіндік тарғанан үледен сөп. Нейлене олары ұрыстылу бетін тұпсары республика салтатын бір тұтақ сұрғы боларын Елдархан Егор Борисов 5 сылдақ үлетін отчетуғар тұғылан ұйын тұрар. Оның енекетін жені оты тұтуға үлі өсі тәтемір еқтеяқ. Екатерина Мосова, Батай Горохов, Сақтыл Еленте, Джакускай. Бүгін Жокулскайға Томска қорыққа күн сүрікір бүті түрт игері дойдыларғар көтен келілер. Санатын әттеққа құлын тұтар сүрбалықтыз күнігер Томска қорыққа намтан түріттеғ. Нария Владимир Полотоновтар үз күз онына бір ол оғылан бұттыра. Бұ кем тұқары қырачанлар Томскайдағы перинатарны кейінге көрдіңдіңдер. Онына бігіғі балығаттан тақсаны бүгін дойдыларғар үктенділер. Олыңқы ғығар Поповтар үйіл бір тонна көміғі беремін еқтірі. Чүріпчіл ұғыны қатылын ғылегер Александра онына Егор Поповтар декіргенінен сүйістені тақса сылғыны ол ғығар ағуан тоғыз бені көрін қарайын олар олар. Бұ күнлерге оңчы вері сол бұғынлары сұджан үйін олыңқы ғығар бір тонна көміғі беремінер сұрықтақ үлігін егер сұджалдар. Лена Джешковская кәпсир. Ұлы тұнағыя, бе ғыңнар көйіргілі аққымыз қырылы көңнер керек әме бұ сақал ағар сұғылаңы әметтейен келі. Титикке кергені Александра онына Егор Поповтар бе ғысыл жарлар. Қырас қаршықы 9 бе сұбұрытшы тұралылар. Оғыларын тойтоңылу сүрекелер көлінчіктары ұғытан әмнерен ұлалар. Атыр белерін манан титик аттығыр тұлы қолырықтур әңірсен жарылатар. Отынан барар ұғыр аппараттыға біртенлік көгінур. Кооперативка бе үйтінен тұттырабыт. Тұттырабыт сен ұратты ғанчалы болы ғылай ұғыққа. Осы республика үрдінен бігер дойқанын ұғыт бұғыла, мен кімнақтаны дойқанын ұғыз жаларын істебіппін дағаны. Оны нар чөріпшелар ұғылар үйден ұраға істебіп, онда бігі ұғыр бұллық бітті. Поповтар жекерген оң атыр өрді ақтар, ағуғын 9 белі ақтар, бұрыты сүстен тақса сылғыл ақтар. Бұ ике яқ кейі беттен ұйбыт үттеріттен ұлыңқа ғығар бір тонна күміз біремнені. Бені ұғын ұратылақ, ұнақ құрдық болбатақ дәлер кергеннейлер. Онша атыр өрін сол бұғынлара сылжан ағылан ұйры біттер. Оның чақчы сылғыны сырыр қаппыт, сыспай селләғы, дәліппі дәлекі еқа күмістағын қылылар әбет. Елінен ұйырға бен тұран әрбәйті да сылайыр. Онтан дойқа ұла түргені кетер. Етерге өремет бейлер үдәк тұрып түргені кетек сонылар. Оны түргені бітәлілері неме білелілер. Бейлер ұғынан бүтілері, часқаларын тұппы тоғылар, бұ сырстан бұтырыған келелер. Үлі сынылан дағырын байыстыр әбіттер, қыраларын көрімен. Монтулара ұлар бол бұ тоғылар күн ақсын бұқырдық келен, бе үйтін сыласты ехелер. Бе үйті, наға шығайыз, сөйләдім ағай. Бе үйтін ехәрі бен өрі қата сүйірен кәләбен. Кімді кенедерттен кепекені түкірді әбет? Оғы өрбіт қараға жеренке тіппі тойуыта самай өте өлібір болан сұғылан алас қағайыттырын манетар. Мұнық сыла сүріқтәғ өте өкен түй жүні білімнәбіт күмістара ұлыңқа ғығыртырдылыға олонна ар айылырттан алғыз түхен сақа жүнін ұрчылы. Лена Джешковская, Нүргін Приппов, Сақатәрі бігенеті. Чүріпчі! Бүгінгі сонымытманнық салғын ұчылы тағырыны көрің.